SMTP enumeration 唔係見到 port 25 open 就即刻拎 username list 去逐個試，穩陣做法有7層。第一係 listener 確認指定 TCP port 當刻可達。第二係220 greeting。第三係 EHLO extensions。第四係 start TLS 同 certificate。第五係 TLS 後重新 EHLO。第六先係單一獲授權 candidate 嘅 VRFY 或 XPN reply。第七係 confidence， 將 reply 同身份、policy、時間、source IP 一齊判讀，每層只支持自己嗰個結論。Port open 唔等於 SMTP policy。Banner 唔等於 confirmed software reply code， 更加唔可以離開 session context。今集只用 target、host、target、IP 同 candidate、user， 唔用教材、lab IP、實際 username 或 results， 先分清 ports。TCP25 主要係 mail server 之間嘅 SMTP relay Internet MX delivery， 都係呢個 context。TCP587 係 message submission， 通常俾 mail client 將 outbound mail 交俾 submission server。TCP465 係 implicit TLS submission， 即係 TCP connection 一建立就先做 TLS handshake， 再喺入面行 submission protocol。587 可以透過 Stato 升級，而465唔係先收 cleartext greeting， 三個 port 都可能有 authentication、policy 或產品差異，所以 port number 只係入口線索。見到25 open 只可以話 listener 可達，唔可以話 open relay 支援 BRFY 冇 TLS， 亦唔可以靠 service label 確認產品。第一輪可以喺已授權 target 用 nap-p25,465,587-reason target host， 先保存每個 pod 嘅 state 同 reason。Windows 可以用 testnet connection-computer name target host-port25 確認 TCP connect 結果，但 TCP test succeeded 只講 transport， 佢唔會送 EHLO、start、less 或 VRFY。對 cleartext SMTP listener， 先用 netcat 連去 target IP25， 正常情況會收到220 service ready greeting。greeting 入面嘅 hostname、product string 或 OS label 全部係 server自己講嘅 metadata， 照抄 raw banner、timestamp 同 source context 就夠喎。未有其他 evidence 之前唔好提升成 confirmed version。收到 greeting 之後，用 EHLO lab.example 建立 ESMTP session context。server 可能回 multiline 250， 列出 sized、start-ls、ATH、pipelining、DSN 或其他 extensions。呢張表係當刻呢個連線呢個身份狀態下嘅 capability advertisement， 唔代表 anonymous client 已經有權用每一項功能。想用一致方法收集，可以跑 nap-p25,587-script SMTP commands target host。官方 script 會用 EHLO 同 help， 分類係 default、discovery、safe， 但 safe 只係預期風險分類，唔係授權。照樣要限制 target、ports、source、IP、rate 同時間窗，並保存 script version 同 raw output。如果我 pre-TLS EHLO 有 start-ls server 接受 start-ls command 時，會回220。由嗰刻開始 ，client 要即時做 TLS handshake， 唔可以再送其他 cleartext SMTP command。實務上可以用 OpenSO s_client-start-start_s.p-connect target host :25-croft-brief 檢查 protocol cipher 同 certificate。TLS 建立後，舊 session capability state 要當重設，再送一次 EHLO 記錄 post-TLS extensions。Pre-TLS 同 post-TLS 結果可能唔同，例如 AUTH 只喺 protected session 出現，完成後送 QET。正常關閉，避免 client 同 server 互相等。Certificate name、issuer、validity 同 verification result 要分欄記。見到 encryption 唔等於 certificate identity， 以驗證。教材核心係兩個 SMTP commands。VRFY candidate、user 係叫 server 確認 argument 係咪一個 user 或 mailbox。EXPN listname
係叫 server 確認 mailing list， 成功時可能會 membership， 兩者都會暴露 identity information， 所以好多 server 會基於 privacy 或 anti-abuse policy disable 模糊化統一 response 或者只喺特定 network TLS 或 authenticated context 開放。呢度重點唔係將兩個 command 當 username oracle， 而係觀察 server policy， 指測 written scope 明確批准嘅單一 candidate， 同時記低 command exact argument format pre 或 post TLS authentication state reply code 同完整文字。冇授權就停喺 EHLO capability map。今集最重要嘅判讀係 252 唔等於 user exists。佢嘅意思係 server 無法做 VRFY， 但會接受 message 並嘗試 delivery。呢個 response 本身刻意保留 ambiguity。550就係 requested action 無完成，但原因可以係 mailbox 不存在，目前身份無權 ，command 被 policy 拒絕，或者其他 mailbox unavailable 狀態，所以單一550亦唔足以證明 user 不存在。再睇 enhanced status code。2.x.x 係 success， 4.x.x 係 persistent transient failure， 5.x.x 係 permanent failure。permanent 只係呢次 action 嘅結果，唔係永久證明 identity 真偽。Notes 要一齊保存三位 reply、enhanced code、完整文字、command 同 session state。教材嘅 Python socket 例子好適合用嚟理解 wireflow、connect TCP25、receive greeting。將 candidate user encode 發 VRFY 加 carriage return line feed receive 一個 reply， 最後 close socket。佢係 protocol mechanics demo， 唔係完整 SMTP parser multi-line reply timeout startles certificate validation 同 graceful QIT 都未處理。現代 Python 可以用 SMTP 將 session state 講得清楚。SMTP to get host port 25 timeout 5 先 EHLO 檢查 SMTP features scope 批准 TLS 先 starts 再 EHLO。最後 verify candidate user 保存 code 同 text， 然後 quit 只做一個 approved candidate， loop username list， 而且程式唔好將 response 自動印做 valid 或 invalid。nmap 仲有 smet enum users 可以用 RCPT、VRFY 或 EXPN， 再配合 user database 同 limit arguments 做多個 candidate。呢個同 SMTP commands 唔係同一風險級別。官方分類包括 auth、external、intrusive。即使你只係想做 enumeration 批量 request， 都可能觸發 rate limit、account monitoring 或 mail security detection， 亦可能超出原本只批准 service discovery 嘅 scope。呢集唔執行呢個 script， 亦唔示範 user list。正確做法係先用 nap-script help SMTP enum users 閱讀 exact methods、arguments 同 category， 再喺 rules of engagement 明確寫 candidate source 上限、速率、停止條件、data handling 同 observation plan。未有呢啲批准就停喺單一 manual candidate。喺 Windows testnet connection computer name target host port 25適合做 transport check， 但做唔到 SMTP dialog。TCP test succeeded true 唔代表收到220。EHLO 成功 start LLS 可用 VRFY 有答案，更加唔代表 authentication。教材跟住用 Microsoft Telnet Client Telnet Command 要預先安裝。安裝 feature 通常需要 administrator 權限，如果 approved workstation 已有 client， 可以用 Telnet Target Host 25進行 clear text interactive session。需要 start LS 或 port 465 implicit TLS， 就轉用真正支援 TLS handshake 嘅工具，例如 OpenSSL Client。唔好由另一部機隨便 copy system binary 過嚟。工具來源 version 同 hash都應受 assessment workstation 管理。一份可用嘅 SMTP node 至少要有 target placeholder、port、source IP、時間、tool version、TLS state、身份狀態同 exact command。跟住分欄保存 listener state、220 greeting、pre-TLS EHLO、
certificate details, post-TLS EHLO, VRFY 或 EXPN argument type, 三維 reply enhanced code, 完整文字同 confidence。判讀可以用3個 level。Observed 代表 wire 上真係收到，supported 代表多個一致 signals 支持，confirmed 通常要 approved admin record、authenticated directory 或 owner validation。SMTP response 一致都係 evidence。如果每個 candidate 都回252或同一個550，較合理係 policy obscures identity，唔係所有 candidate 都相同真偽。永遠唔好為咗攞答案而繞過 rate limit 或 detection。收尾變成一條可跟嘅 playbook。第一，確認 written scope、ports、source、IP、rate 同時間窗。第二 ，show 25465587，只建立 listener list。第三，對 clear text SMTP 保存220 greeting， 再送 EHLO 件 capability map。第四，有 start tell 先做 TLS handshake， 寄 certificate， 然後重新 EHLO。第五，只喺 scoping 明確批准時用單一 candidate user 做 VRFY 或 EXPN 252同550都保留 ambiguity。第六， Windows 將 testnet connection、telnet 同 TLS client 分工。第七，保存 raw reply 同 context， 用 observed、supported、confirmed 分 confidence。SMTP enum users 批量 flow 留喺 intrusive approval gate 外面。下一集會跟教材進入 SNMP Enumeration， 由 UDP Listener、Community Access 同 MIB Evidence 開始。